Salam aleykoum, ki lalwa Islam dir lor met, vedir, diaman kom design oubien kom dekorasion lor ledan? Alor, pou enn madam, pena okenn mal ki li met enn dekorasion lor so ledan, parey kouma enn madam met poul li, enn madam, vedir, li met makiyaz, li met diroz, pena okenn mal ladan. Sof ke, ena enn kiksoz, problem ki boukou bann dimoun bizin konpran, vedir, si li pe met li dan form, vedir, diaman reelman, vedir, antan ke perl, alor la, li pe fer enn kiksoz ki telman bet, parski bizin fouy trou dan so ledan. E parfwa, souvan defwa, li kapav tonbe sa, ou res enn trou dan ou ledan. Alor, mo pa trouv okenn dimoun ki fer sa, eksepte si enn dimoun ki, vedir, li pena lintelizans. Ou fouy enn trou dan ou ledan, enn ledan an bonn sante ki Allah finn donn nou, pou fer sa, e par laswit, li kapav tonbe kan ou manze, ou kapav aval sa. Alor sa, se enn kiksoz ki paret ase, vedir, ridikil. Alor, me selman teknikman parlan, pena okenn mal ladan. Sof ke sa madam la, li bizin met sa dan enn fason kot la, li pran so prekosion, li pa, kouma tou misie pas devan li, li koumans riye, tir so ledan pou so diaman paret. Sa se enn kiksoz ki haram. Si li pe rod fer sa, si ninport ki madam pe rod fer sa pou li riy ar tou misie, li tir so ledan pou li montre zot sa, li totalman inbesil e haram. Me si li finn fer sa pou li paret zoli devan so misie, alor kan li riye, parfwa li fer so labous gran pou li montre so misie, sa, dan sa kontex la, pena okenn problem, me selman sof ke, get bien, parski sa, li pou fer trou dan ledan par laswit. Kestion swivan.